ja nagu Raul meile siin vahepeal juba ütles , siis ei püsinud see auto tal üldse nii-öelda ohjes ja kippus vibama ehk rohkem oli auto tee peal hoidmise tegu kui kiire sõiduga . paneb uued rehvid alla ja äkki teises voorus ikkagi saab asjad korda . aga Hilja Rundrits on läinud peale ja kuna tal esimesest voorust aega ei ole , siis midagi võrrelda või seda kiirust ei ole , siis midagi võrrelda justkui siin ei ole ka . nii et kohe saame teada , palju ta sõidab siis .213 tuleb Undritsile kirja , nii et meil on teine voor avatud ja esimene aeg kiirus kirjas ka 213 kilomeetrit tunnis .